Phaing kaham joto no. Aini mung khe Birendra Reang, ang khe bo motivational speaker, hing khe business ni trainer ong tong. Ang tini sakhnarnai keha formula, abo formula khe bo CPL. CPL ni ortho khe bo kma phi? Constant Positive Learning. Ang tini bo video ang sakhnarnai chung bekhe constant positive learning khe chung bekhe successful ongmai ba panda. Je kunu samung wo pho ba khe nai chung ska, chini joto ni se purthimbi le aim le tong ou, joto ni dream tong ou, maha ya maha khe naima, maha ya maha khe naima, buskang wo maha ya maha ong naima ba panda. Abo dei ma dream joto ni le tong ou. Joto ni abo dei ma dream tong pho chung kma mi successful ongmai ya. Kma mi khe chung bo CPL, constant positive learning kroi ni bai se chung successful ongmai ya. Nini dream khe bo, mane, kuti ni malik ong naima, kuti ni malik ong naima ba panda chung kma khe nai nang, chung step by step khe chung everyday chung kaham kaham no snung khouh lanai nangnai. Kma mi khe abo ong naima ba panda nini snungmo kroi, rungmo kroi khe nung kunu din ongmai ya ni. Kma mi khe no asuh no snungnai, asuh no nung tre, mane sahka kamai nai, abo dei khe karuh karuh bai se nung tini kuti ni malik pho ongmai nai. Je nung kma ongchu, doctor, engineer, je nung kma ongchu, abo dei ma pho ongmai nai, jodi se nung bodei khe sal porti kaham kaham no, kaham kaham chámung chám di khe kaham kaham juni sal porti snung tong hai se khe 100% chung successful ongmai nai. Hi abo kaham kaham sal porti snungmo no se kmai phi, abo no khe constant positive learning. Mane chung continue khe constant and continuous positive learning tong hai se khe chung sal porti bodei khe snung hai se khe 100% success ong nai. Nung je kunu nini dream pho ong di, je kunu target pho khe di, 100% successful ongmai nai. Jodi se nini bodei khe dream, bodei khe constant, continuous khe nung positive learning no sro nung develop khe tong khe internally, internal intelligence no chini improvement sal porti chung bodei khe constant positive learning chung bodei khe tong khe 100% successful ongmai nai. Rom di je kunu samung pho engineer ong khe sal porti nung snung nai nangnai, engineer ni, nini fulfill khe ma ba panda. Sal porti nung snungmo kroi khe na, nung kunu din engineer ongmai ya. Doctor no khe nung sal porti doctor ma ba panda step by step ma snung nai. Are khe nung doctor pho ongmai ya. Maha pho ongmai ya purthimbi nung sal porti snungmo kroi khe. Rom di purthimbi wo sa por mai spo doctor hala, spo engineer hala khe apho ongmai ya. Sal and continuous, mane bo positive learning, constant positive learning kroi hai se khe chung purthimbi kakhouh mai ya. Abo bo para kma, je kunu nang dream, je kunu nang target fulfill khe nai se ang khe kma khe nai, constant positive learning no khe di. Are se khe na 100% successful khe mane, maha pho purthimbi wo khe mai ya kroi, kma mi khe purthimbi le keha pho achai mai, mai phaimo kroi, joto snungmo bai se mai ou. Hi abo dei khe nung ang pho sal porti chung bodei khe snung khouh la hai se khe 100% chung pho, je chung purthimbi kma ongchu abo dei khe chung ongmai nai. Chung bodei khe snungmo kroi, chung bodei khe snung lai se ang khe chung kunu din maha pho khe mai le khe mai ya. Maha pho ongmai ya, maha pho nung ong pho ongmai ya, maha pho khe khuinang mai ya. Purthimbi wo jodi se nung snungmo kroi se ang khe, kma mi khe snungmo ruh se nung khe mai nai. Je kunu samung pho, je kunu nung mai chumo pho nung mai mai nai, snungmo tong khe se. Heba ma para kma phi, bo snungmo no kma khe nai constant and continuous positive learning khe di. Abo ni pai khe 100% success nai. Sal porti nung kaham no snung khouh la hing khe 100% nini je kunu aim pho, je kunu target pho nung fulfill khe mai nai. To thank you. Aini bo video khna ye bekhe ma tala, jodi se khna tho hai se khe kma khe nai, nang joto nani achaimo no share khe sa di. Bo kautma khna ye chung joto buskang wo haba lanai ni bo panda. Hing khe nang joto aini bo video no like khe sa di, asuh no nang like ri nai, asuh no nang, ang khaphang wo phai mai ou, bodei khe tre video kaham kaham. Joto aini bo video no subscribe khe sa di, asuh no nang subscribe khe nai, asuh no nang bitlist ka aini bodei ma tre video kautma kaham khna sao nai. Khe nang subscribe khe hing khe notification advance nang mobile wo thanng nai, nang automatically zaga tong naisao tong mi ou. Abo bo panda. To thank you, joto sal kaham.